Palagi kei Punjas. Celebrating 90 years. Yadra vinaka, welcome to Ouch Palagi Show. Vei keda vakararaba ena noda vanua. Right. Ena veikoro ni cakacaka, ena veikoro vakaviti, ena veitikotiko vakalala. Right. Ena veidelana veibuca, soko tiko beka e baravi ena mataka nikua. Ni bula, ni bula. Yadra mata vinaka, sema tiko mai na veiyasai vuravura. Right. Qo na Ouch Palagi Show. Donu vinaka. Na vakayadra tu yani ena mataka edaidai, a very good morning to the JC304. Very good. To Ben Valentine, the driver. Very good. This is the cake car. I don't know where it's up to at the moment. Ka jau. All I know and from the heart of my believer that he's tuning in on Viti FM because Viti FM on that car is 24/7. Tukuna o Lucy tiko i Draubuta. Io. I will keep forgiving people until I buy gun. Okay. Whoa, leqa qori. Ia vinaka, vakavinaka to all the passengers tuning in from the DC's bus. Right. Here in the capital city. Donu vinaka. Ka vakauasivi tale ga na Blue Bus, na basi ni Valenibula, Right. na basi ni Raiwaqa. Bento, Sandra. Na basi ni DC's taucoko. Right. Basi ni Sese Bus. Right. London Transport, na basi ni Tamai Don. Donu vinaka. Donu vinaka. Show Bus. Io. Ni yadra ni mata vinaka. Jungle Bus. Jungle is running. Right. The Paramount. Paramount, the Dalip, the Vishnu, the Northern Bus. How many bus company? Moana Pasifika. Coral, ah? How many bus company in, From the time when I was in Labasa. Yeah, Miss Paramount, Dalip, Right. Vishnu, Right. All those gang in your house. Coastal, ah? Coastal? E cava o yau na qarati? Coastal. You have one coastal bus too. Yeah, one coastal. One coastal and Jalgi Murgi. Jalgi Murgi qori na veisitoa. O vaqo, all those gang in your house, tu na koya, e cava o yau na qarati. Yeah, and everybody joining from the Tamai Don. Right, right. Is joining from Vatukoula. Nini. The Nielsen, the Vatukoula, and everybody. All right. Here's another one. Who's? Kodi Tuainet. Oh, this is the leader of the Seko, not Seko. Waikoula ni gauna vou, ni matanisiga vou kei Tavua. All right. Vaveitamani o Tinai Wise. All right. Kei Lili. Right. These two, this band two will be our major band at the Fiji Showcase. Oh! Andy Sala, right. Tamai Lasarusa, right. Katarina. Right. And you know when the Vunde from Western is away, right. He wa bolo Kodi Tuainet. Jau. Bula vinaka tale ga vei Pisa, naita cola vina, amucu cola vina. Kalougata tiko na vuku ni veisemati, na vakabula tale tu ga yani vei Tailevu Boy. Ho. Sema tale tu ga mai ena mataka ni vakacabisiga edaidai. Dems, when you are young, right. I'm young. Vaka vei ko dou rerevaka, gauna iko se kalei kina, vaka the only, se qai tekivu vakayalo. The dog. Huh? The dog. Why? Because dog, you know what? They very friendly. Security. When you do something that unfavorable to them, right, right. Because their nose is strong. Tailevu Boy bula. They can leave our smell from their nose. Oi. Kevaka o virika dua na koli, kakua sara ni tu na vakasama. Right. That dog will forget you. Okay. No, they got a special room to keep that smelling from you. Raica qo, caka tiko na cakacaka vakoro. It's after 5 years, then you come back and meet again. 5 years or till death. Oi. They can smell you. Oi. Dog is a very, very smart person. How will the dog smell you when you both dead? Because the air is carbon dioxide. Okay. They only can survive in this earth if there is no trees. Huh? Ke sega ga na vunikau qai sega na, because the only thing that breathe carbon dioxide is tree. Till death do us apart. Yeah. Ha. Okay, we say good morning to this gang. Whose gang? Qo mai Yavulo mai Nadroga. Oh. Mucu cola vina, caka sara tu ga qo na cakacaka vakoro vakamataka lailai. Julum, julum. Yeah. Cola vina. O Rosinigau is joining. Oh, okay. John Kumar. Right. Tailevu. And also to everybody. Right. Joe Rogovesu. Right. And also to, we say good morning to one birthday girl. Mai. Whose? This one is Litia Vivian Nayacalevu. Oh, isa. 23rd. 20 what? 23rd. From Brisbane, Brisbane and Fiji and the family. Mel Nayacalevu. Right. Kei noqu, happy birthday to the girl. Well, it's like you saying 25th, eh? Yeah. 24th and 23rd? 32th. Okay, all right, na taro qo. Ha. Mai, mai, mai. We see young couple, eh? Right, right, right. Married, and they stand in front of the talatala. Right, right. And say their vows, eh? Correct. Yeah. Till the, vaka sa tukuna tiko mai ka till death do us part, eh? Yeah. Sa qai tikotiko ni soqo ni vakamau, na till death, tukuna tiko mai qo, echo. Yeah. J13 do. Yeah. Sa qai tikitiki ni soqo ya, na kena malo. Daramaki na mama, io, io, na iqaqalo. Right. Iko mada ga, Dems, what's your opinion on the mama ni vakamau? Mama ni vakamau? Yeah. Who installed the mama? Huh? Who installed the ring? The dog. The dog qori na install the dramsa. Wait, who install? Yeah. Okay. Sega na taro. It's like, yeah, come, come. Na vakasama e tiko, vakacava me dara, me tokari se kua ni tokari na mama ni vakamau? The main thing is trust. No, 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 you're not answering the question. Wait, wait, I'm globing. Yeah. Au a vokita na vanua qori. Right. Yeah. Because ring is there to prove to everybody that you are married. It's like a promise. All right. Because you are not only promised to the people surround you. You are promised to one who being there. All right. Yeah. Dua na italai ni Kalou. Right. Right, right. Priest is there. All right. You are promised for your everyday life that you will never come across the outside and run inside. Right, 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 right. You there. Sometime we remove it. Promised land. Promised land qori na. Yeah, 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 yeah. Yeah. Sometime we remove the ring, yeah, yeah, but we have to keep the trust within us. Okay. Yeah. Right. Okay, vakacava i liu? Cava iko, okay, na cava nomu rai? What is, o Rosini ga e cabe yavana. That's what I just want to, like, about to tell. Yeah. For you, you don't put the ring on your finger. Yeah. On your toe. I remember when we have a plenty chicken at the village. Yeah. We used to mark our chicken through their leg. Right. Vakamama na yavadra. Era na kai vakamau rai ya, toso mai Northern Territory qo. Cobula, cobula. Era matani ko mai Australia. Okay. Na, e tale ka vei au tukuna. Okay. Na i liu. Io, i liu, e, okay. Na cava iko nanuma? Io. Na nodra vakawati i liu, na ni vakadinadina vaka me ko na mama. Io. Na isosomi ni mama, ni se bera mai na mama. Because before the ring was being promoted, io, in the past, io, we have the, what we call? Balabala. Na balabala na roto. Na curu mai bure. Apenisa Tuvuki sending the regards. We have the seashell from the sea. Oi. Okay. Yeah. All right. The davui. Yeah. The sici. Yeah. Right. The different organism in the shell, in the sea. Right. We use, like, to, because in the past, yeah, people, like, black, eh? Yeah. Right. Se butobuto kina na vuravura. Okay, okay. Yeah. Na vona, vona. Se butobuto kina na vuravura. Married Yeah. was like a cheap line. Oi. Vaka e se bera tu ni vabibitaki na vakawati. Right, right. Anybody can just come and go. We are like, Okay. Use the bolt and nut. Bolt and nut qori na survival. Still on that note, eh? Yeah, yeah. Na vuku ni vakawati. Right. Sa takai mai raici tiko ni vaka sa vaka e malumu mai. Io. Na noda maroroi ira na ganeda. Right. I liu e sega. Rawa kina na vala, rawa kina na veivacu, rawa kina na koro, na veika eso. E tarava mai. Na gauna ya, what's the ka e bibi Impact. ena bula ni dua na gone yalewa, na nona maroroi. Because. Na gauna e liu. Yeah, because. Explain. In the past, we have fortress in our village. Era tu na bai ni noda koro. Right. Mattress. Mattress qori na vakasuasua. Tui Matovo le dua, bula vinaka LM24. Right, right. Vinaka mai na Taranaka taxi base. Sa vinaka Rawaca, bula re. Yeah. Before, when they, come again the question? Na gauna e liu, ira se gauna ni tubuda. Alright. Eh? Se na nodra maroroi na noda gone yalewa. Io. E rawa kina na ivalu. Now we have police. Io. Now we have army. Io. Right. Before, they have teeth. Se ra tu kina o ira na bati. Teeth. Na itutu vakavanua. Io, io, io. Eh? Io. They have teeth. Batileka. Batileka, na bati balavu. Right. They used to guard our village. Io. Io, io. Eh, no? Io. Because in the past, people were village in the jungle. Oh, so like you're trying to say to, like, eliminate the police now? No, Oh, because I'm want to compare. Compare, yeah, yeah. All right, compare, all right. Because in the past, they have that, eh? Yeah, the bati. The bati, the teeth. Short teeth? Short teeth, long teeth. Yeah. All right. So, in the past, people, they used to village in the bush. Yeah. Okay, okay. Era se vakoro e loma ni veikau. Right, right. Because the only thing that the enemies, they coming from the sea. Yeah. Oh, okay, okay. Era se gauna sala ga ni nodra veitosoyaki mera lako mai na ivalu mai waitui. Right. So when they in the bush, they have the gun. Yeah. Oi. Dakai ni vanua. Shotgun. Shotgun, long gun. They interior. Yeah. They shoot to the mouth of the sea. Oi. Gusu ni Daveta. Io. Because there where is boat and ship coming from. Eda. Okay, okay, okay. Yeah, they can cross anyhow. Oi. Because they will kasa. Oi. Yeah. Sa dina. So that's why Yeah. we as a family, Right. we guard Family our reunion. We guard our girls. Our sisters, eh? Okay. Yeah. Our sisters and the koro, eh? Io. Right. Era na vata na timi ni Vodafone ratou tiko mai Kadavu ena gauna qo, Buli Vau Jacope. Io. Vaka kina vei Jim, o Naila vata kei Josh. One fella here saying, Io. Because you want to go to we have a hair. Io. Which hair? A hair, it's not for beautification. All right. Vaka me nona tobe. Right. Io, io. That has a meaning. Okay. Io, io, io. You only can cut a hair Io. if you run into a marriage system. Na, na, Oh. Io. Totoka, totoka, One fella saying this, can I cut your hair? Who's hair? Yeah. Yeah. They have their meaning. Yeah. Like, you only can sleep with someone Yeah. if you are married. If you are married. If you are married. Okay. So that's why we keep our family, Yeah. because our traditional, Yeah. it's very big money. Oh, okay. We use our many Corn beef. Na iyau lelevu, e? Right. Yeah, yeah, yeah. Kamuneng. Yeah. Io. Io, io, io. Kamunaga. Kamuneng. Yeah. Io, we use a kamuneng. Right. Kamuneng, the ibe with teeth, Okay. Ibe vabati. Ibeng. Then everything, eh? Yeah. We use the mash. If a family, Na masi. Like vaqo, eh? Kevaka rau tiko vei oti ni qase. If they have five daughters in the house, Right. Yeah, rau na veioti ni vutuniyau. Yeah. Because of the The more the daughter, the more the kamuneng. Kamuneng. All right. Because Hey, one fella say, when somebody enter the room, Yeah. he use kamuneng. Now, Yeah. one, two, three, kamuneng. Yeah. Okay. Before, Yeah. dozen of kamuneng. Right. How many kamuneng you use? You? Different kamuneng. Yeah. Okay. Yeah. Plastic one. Plastic one me viritaki. Demes, I use a plastic one. Come here, you and your kamuneng will be in the incinerator. Dou bula vinaka mai Norway, e sa. Code Black, muru cola vina, cola vina. Yeah. That's how women, that's how our sisters were being kept as a main point in our family. Yeah, because they bring wealth, eh? Yeah, they bring wealth. And also, they are not bring wealth. They take our relationship to anywhere. Right, they connect us. Io, o ira kauta tu na veiwekani. Right, right. Because when you go to one place, you are new there. Right. When you come like this, hey, qori noqu matanikatuba, that's my door. Yeah. Okay. Because your family member was there. Right. Yeah. Right, no, totoka. Your family member. Yeah. When you go there, you had a name. Hey, that name is from my village. Yeah. Then you dig. Yeah. Sa qai vakelia. Yeah. Where that, oh, we are from the same bloodline. Yeah. Right. Yeah. It's like that. So you have to know. Yeah. That's why people are trying to name you Right. only to your bloodline. Last question. Mai, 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 mai. Gunu tibila, gunu tibila. Ira na noda qase e liu. Yeah. E, vakabibi ira turaga, e. Hey. Tu na watidra levu, tu na watidra lalai. Right. E, ka, tu na watidra levu, tu na watidra lalai. Io. E vaka tu ya. Me vakabulabulataki tale. Okay, e, na taro, wa. Mai. Do you think we should me vakabulabulataki ya, sega? Io. Io. We have. Me vakabulabulataki. Oi, okay, okay, continue, continue. Me vakabulabulataki. Io. Me ra vasukai lesu na kita na isele. Lakolako e dua vaka na. So, very like, Atu, what you trying to say, like, before, they stay together. Under one roof. Io. Who's? Watina lelevu, watina lalai. Vaka tiko na turaga ni Idia dau qoli. O Qani. Qani. Vitu. Yeah. Yeah. He's got seven. Seven. Seven in a house. Ha. In a house. E lila? Io. Io, sa rauta me lila. Yeah, he's dead, eh? Eh, ah? He's got the, io, he's got seven wives. Oh, that's from Netherlands? Yeah, Netherlands. Oh. Dausamu. Dauqoli. Dauqoli. Oi, sega. Io. De lakolako lai so dravusa tiko waitui. Qani. Iko sa vola kau bula sara tu ga i Lolobu, Tailevu Boys, eh. Kua. E, vakanuinui vei Kaliova Petero. Right. Ka tau tu. E, bula vinaka, vinaka vakalevu Punjas celebrating 90 years. Right. Ipa Helen. Io. Tuisi. Io. Elei, era vinaka. vinaka Jay Catibiu, Rosi Nau. Io. Rosi Henry. Bula vinaka, bula vinaka. O Vahu ni Vani. Jim Norton, man. Sema sara tu mai qo mai Samoa. Oh. Apia, talofa lava. Konnichiwa, osu. Qo naita qo, dua sara tu ga na bilo bia. O Code Black, Murucola vina, qo mai Norway. Oh. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Code Black, Murucola vina. Ia. Naisua Tokasa. Right. Vinaka, vinaka. Yawa. Ia. The more the wife, nowadays, you know, people, they can, they like a gold digger. Huh? Try mada, you try mada to have the ring. To have the ring, o mada ga. Ia. You know, life now is very, very, is very, very rough, eh? Tamai Adi. Sa dredre na bula na gauna qo, kevaka mo qai rua tolu tiko. No, like one at home now. Tamai Mere, yadra. Yo, the other two, try one in Australia. Ia. And one in Filipino. Me oca na vakausete. Just chat tu ga, chat tu ga. Kena qai chat ga na oti na chat. Kena vinaka vei tou na gang ni timi ni Vodafone, tou tiko mai Kadavu. I Buli Vou. Ia. Buli a? Ni yadra vinaka. Io so. Mai Kuwait qo, ratou vakarorogo sara tiko mai qo Hakuasia. Ia. Yadra vinaka, yadra vinaka. Totoka na vosa vavalagi. Rosi Henry Ravaga, ratou sema sara tu mai Lubulubu Farm mai Tavua Levu. Dou bula. Lubulubu Farm Matalevu, io, mai Tavua. Dou bula. A, dina. Yadra vinaka, yadra vinaka mai Tavua. Ena mataka nikua Silina, yadra vinaka. Jay Turaga, Rosi Nigau, John Kumar. Ei, John Kumar. Lucia Nagata, Iokobo Kuru Duadua. Yadra vinaka Tubuna Kele Pitu Cakau. Ia. Ena Lot 30, Duvula Road ena Dera. Right. Mai Florida. Florida. Dou bula. Florida mai Ia, mai Florida. America. Yadra sia, yadra sia. Dream Girl. Tampa, mai Florida. Right. Gold Coast. Sega, mai America. Oi, su. Double tap, guys. Ha. Talofa uso from American Samoa. Fafetai Mister Valley Loli. Ia. Sa dina. Fafetai Mister Valley Loli. Ia. From Samoa. Fafetai. Ia. Ia. Boli Bati Damuni. Bula vinaka. Nukui. American Samoa, lolo levu i Nukui. Ia. Ia, i Rewa, ia. Kina kena loma ni yavusa. Vinaka Moli. Vinaka Moli, sa vei kemuni na wekada, heart, like, vata kei na share. Donu vinaka. Sota tale ena mataka ni mataka maroroi tiko na bula. Kalougata na siga.